kasadór husi nasaun Japaun ne'ebé para iha tasi Timor durante loron tolu, foin lalais ne'e la'ós atu halo peska ilegál, maibé atu hatún kombustivel, inklui tula hahán, molok kontinua viajen ba Japaun. Diretór Jerál Asuntu Bilaterál ba Amérika, Europa no Áfrika, Francisco Dionísio Fernandes Mokura, hato'o informasaun ne'e ba jornalista sira liga ho preokupasaun públiku kona-ba ró Japaun nian ne'ebé atraka iha Portu Dili iha loron 29 fulan Fevereiru to'o loron 2 fulan Marsu ne'e. Mokura afirma, ró ne'e husi nasaun Japaun ba Antártika, sira kasa iha tasi Antártika, depois sira fila husi ne'ebá atu ba Japaun, no sira husu autorizasaun ba governu Timor-Leste halo tránzitu iha Timor durante loron tolu. No kona-ba informasaun ne'ebé dehan sira mai halo peska ilegál iha Timor-Leste ne'e la loos, tanba sira-nia objetivu para iha área jurídiku Timor ne'e atu hatún kombustivel no tula hahán balun. Aleinde ne'e, kru ró na'in-haat mak tun hodi fila fali ba Japaun ho aviaun de'it. Japaun ba iha Antártika. Sira-nia área de peskiza ne'e iha Antártika, iha tasi Antártika. Entaun, enkuantu sira fila ona atu husi Antártika, ita-boot sira hatene Antártika ne'e iha Dinamarka ne'e sorin, Antártika ne'e. Sira atu fila ona ba Japaun, entaun maka sira husu atu tránzitu iha Timor. Ne'ebé to'o iha ita-nia área ne'e tránzitu. Mas antes desizaun ita atu autoriza, MNEK rasik halo koordenasaun ho ministériu relevante. Ho APORTIL, ho kapitaun portu ita-nian, ho mós Ministériu Agrikultura i Peska, halo koordenasaun mós ho ita-nia Ministériu Interiór, ne'ebé liga imigrasaun, halo koordenasaun mós ho ita-nia custom, ho autoridade hotu-hotu ne'ebé mak envolve iha portu. Ne'e duni, informasaun dehan katak ita autoriza sira mai peska ne'e la loos. Sira-nia objetivu mai iha ne'e tránzitu, tanba atu iha dalan fila fali ba Japaun. Entaun husu para tránzitu, para tula hahán balu. I depois mós sira-nia kru balu, na'in-haat sei tun. Na'in-haat ne'e sei tun, depois hodi fila fali ba Japaun ho aviaun. Ida-ne'e maka sira-nia objetivu mai ne'e atu tau de'it kombustivel, i depois tula hahán. Ne'ebé la'ós objetivu atu mai peska. La iha ema ida fó lisensa ba peska. Ne'ebé ita koordena ho Ministériu Agrikultura ho Peska, katak foufoun ita reseiu dehan katak liga ho ita-nia tasi, liuliu kona-ba ita-nia baleia sira. Maibé ita-nia baleia ne'ebé mosu iha Timor, iha tasi Timor, iha tasi norte ne'e, ninia musim, nia season ne'e entre outubru to'o dezembru. Ne'e maka baleia sira iha fulan ida agora daudaun ne'e, fevereiru, marsu ne'e, la di'ak hela, ne'e la'ós tempu, la'ós musim ka, la'ós season be baleia nian. Ne'ebé ne'e seguru, ne'e konfirmadu husi ita-nia Ministériu Peska. Sin. Ita la autoriza sira halo peska, sira mai pasa de'it. Husi Antártika mai Dili, horisehik sira fila ona ba Japaun. Ne'ebé la iha autorizasaun ba peska. Ne'ebé ita-nia Polísia Marítima, ita-nia PNTL, ita-nia imigrasaun, hotu-hotu durante ró ne'e atraka iha ita-nia portu, ne'e hetan kontrola ne'ebé muitu forte. Ho sira-nia atividade só mai para de'it, tula hahán, tula kombustivel, to'o sira bele fila fali, i ita garante viza ba sira-nia kru na'in-haat ne'ebé tun mai rai, hodi to'o ikus ohin karik, ohin sira fila ona ba Japaun. Ne'ebé informasaun ida balu dehan hatete dehan ema balu fó lisensa, la iha, la iha, tanba ita seidauk iha akordu peska ida ho ita-nia país belun sira. Ne'e duni, ida-ne'e mós tanba embaixada Japaun nian iha ne'e, governu Japaun rasik husi Tókio mak husu ita-nia apoiu, tanba ita-boot sira hatene ita-nia relasaun ho Japaun forte ba beibeik, ita Japaun ita-nia parseiru ida, parseiru importante, ne'ebé apoiu ita desde restaurasaun independénsia to'o mai agora, hanesan país terseira, ne'ebé maiór, terseira ne'ebé mak hanesan ita-nia país parseiru dezenvolvimentu, ne'ebé apoiu ita tebetebes. Ne'ebé Japaun ohin loron importante tebes ba ita. Buat ida diplomasia ne'e mak ne'e, ita bele loke ita-nia odamatan liu ba mai. Aban-bainrua ita karik iha ró mós ita kuandu aban-bainrua to'o ita kapasidade to'o ida-ne'e, sei iha resiprosidade entre ita ho Japaun. Ne'e duni hakarak hatete katak informasaun ne'ebé ita-boot sira simu, ami hakarak klarifika katak ne'e la loos. I ida-ne'e jestu ida husi Timor-Leste ba ita-nia país belun Japaun, só sira mai pasa, hodi fila an soin ha'u de'it. La loos, peskiza ne'e iha Antártika. Sira atu fila ona husi Antártika ba Japaun. Entaun sira-ne'e tenke objetivu transit, tau kombustivel, i depois sira-ne'e ema na'in haat mós tun, atu fila husi ho aviaun. Ne'e mak ita hanesan país belun ne'ebé ita sempre hametin ita-nia relasaun ho Japaun, ita fó ita-nia jestu ida-ne'e. Japaun ba Antártika mak fila mai. Oke. Reportajen Melania Conceição, Olga Soares, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.